ятың бар ма? Ятың бар ма? Қараш маған. Ятың бар ма? Қараш бет. Көрсетші маған. Ұялмайсың ба? Болашақ ұрпағыңның алдында ұялмайсың ба, сен? Ертең ұяласың, түсіндің ба? Ертең осы істеватқаныңа ұяласың. Осы істеватқаныңа ертең ұяласыңдар бәрің. Бәрің ұяласыңдар. Сен бәрің ұяласыңдар. Міне қараңдар. Ұрпақтарың білсін. Ұрпақтарың білсін сендерді. Міне қаждайыңды білсін ұрпақтарың. Міне жібер, жібер. Жіберіңдер қыздар, неге жібермейсіңдер? Ә, не қарап тұрсыңдар? Нешін алып баратыр, білмеймін. Ә, неге алып баратсыңдар, ей? Аға, әйелді неге аласыңдар сендер, ей? Неге аласың сен әйелді? Сен, ей! Жібер, не қайда қарап тұрсыңдар, алып қалындарсай, жіберіңіз, ұялмайсыз ба, елшексіз, жіберіңіз әйелді, жіберіңіз, алып қалындарсай, не істеп тұрсыңдар, жіберіңіз, жіберіңіз, болды, аға, жіберіңіз. Қазақтың әйелмесі, қазақтың жіберіңіз. Жіберіңіз, мен жібермеймін, жіберіңіз. Жіберіңіз, кісі. Дән, жіберсе үші. Көмектесі. Жіберіңіз. Жібер. Ұялмайсыңдар. Қай, снимайте. Жібер. Жіберіңіз. Шығыңыз, аға, шығыңыз. Шығыңыз, шық. Шығыңыз, шық. Ұялмайсыздар ма? Ұялмайсыздар ма? Ұялмайсыздар ма?